Мотт иза цхьа дешнийн вовшахкхетар, цхьа гулар хилла ца Ӏаш, иза эр-дахар ду-кх, иза адам эр-дахар матто гойтуш ду-кх. Суна сайн шадолу дахар вай маттаца а, вай къомаца а доьзна ду ала хета-кх суна, и ала сайн бакъо ю а моьтту суна. Уггар хьалха нохчийн меттан хьехархо ю со. ТӀаккха сан хӀора де нохчийн маттаца доьзна, нохчийн меттан дуьхьа къахьоьгуш хилла-кх, маттаца а, махкаца а, вайн гӀиллакхаца а ца доьзна долу хӀума аьрха а хетта суна, даго тӀе а ца эцна-кх суна. ХӀораммо шега дӀабахьалур болу мохь лоцу-кх тӀе, уггар хьалха хӀара мотт безар, нохчийн меттан хьехархо хилар хета суна, шолгӀа, ши шо хьалха хӀара «Гоч» журнал хьадиллина, цу тӀехь къахьега йолаелла. Иза сайгара вай къоман цхьа дакъа хета-кх суна, совгӀат эр ду ас, дакъа а хета суна, оцу меттан хьал тодарехь юкъадиллина. Журнал болх дуьненан литература нохчийн матте яккхар ду. Цигахь сан цхьа бераллера цхьа сатийсам а, хӀетахь суна цхьа нийса ца хеташ хилла долу цхьа хӀуманаш цхьа кхочушдар а санна а хета суна. Дуьххьара суна вай нохчийн мотт бен, нохчий бен дуьнен чохь цхьа а къам а дац, цхьа а кхин мотт, мохк а бац моттар-кх суна. Жима йоккха мел хуьлу, дуьне довзар, дозанаш шор мел ло, кхин а меттанаш, кхин а къаьмнаш, хӀара дуьне доккха хилар, шадолу хӀума кхета йолаелчи, суна массара а буьйцуш берг нохчийн мотт хилла лаар-кх суна. Кхин меттанаш уьш дуьнен чохь уьш хӀунда ду, нохчийн мотт а цхьа церан могӀара ца латташ, цхьа жима тӀаьхьа хӀунда бу олий хетар-кх суна, ла а ца лора соьга иза. ХӀара гочдарш тӀехь къахьега йолаелчи, окху тӀехь ша болу нах а нохчийн мотт буьйцуш бу, дуьненан гӀарайолу говзарш тӀехь болу церан турпалхой, туьйранашкара шадолу дийначу нохчийн мотт буьйцуш ду. Массо а хӀума а журнал агӀонаш тӀехь болу ша болу турпалхой, дийначу, туьйранийн турпалхой, яздархоша шаьш кхоьллина берш, уьш массо а вай цхьа мотт буьйцуш, цхьаьна нохчийн матте даьккхича, нохчийн мотт буьйцуш хилар. ТӀаккха цхьа мелла дагна хьаам хилар-кх суна цунах, маслаӀат хилар-кх суна цунах. И сайгара, бакъдерг дийцичи, сан сайн цхьа ницкъах я сан цхьана ондаллех я хӀумма а хир а дац, дукха гочдархой бу кху тӀехь къахьоьгуш, амма и гочдархой вовшах а тоьхна, цхьа идея хьалха а теттина, и дукха тӀелацар ду сайниг, кхидерг дика накъостий бу суна, уллехь журнал дешча а, кхуьнан агӀончаш дуьсташ хуур ду, хаза говза гочдархой, баккъал кху балхах дог лозуш, кху балхах баккхий беш, шаьш дечу хӀуманна ойла тӀе а ерзийна къахьоьгуш нах бу. Уггар коьрта кхачам бацар наноша шайн берашка мотт ца бийцар ду-кх. Нохчийн мотт ца бийцар, гӀиллакх мотт ца бийцар ду-кх. Мотт-м тайп-тайпана тӀегӀанашка а ма бекъалой, базар мотт, цхьа гӀиллакхе мотт, гӀуллакхалле мотт, цхьа шен-шен стилаш ю-кх цуьнан. Уггар хьалха гӀиллакх мотт ца бийцар, чохь нохчийн мотт ца бийцар, беран и мотт, оцу маттаца цхьаьна гӀиллакхаш ца марздар ду-кх уггар. Коьрта кхачам бацар, коьрта лазам и бу-кх. Тхо кегий долуш ас масех хаза билгал а даьккхина и, тхуна туьйранаш дуьйцар, тхуна назманаш олар, тхуна масалш даладора, кицанашца а даладора, цхьа муьлхха а дахарехь хьо ларвала дезаш долу хӀума кицанца, цхьа масалца, цхьа хазачу дийцарца, иштта доккханах тера хила мегар дац, хӀокхунах тера хила веза олий. Цхьа турпалхой хилар-кх тхуна, шайх тера хила дог даийтуш турпалхой а хилар, шайх тера ца хилийта, и санна, церан санна йолу амал хан лардалийта, къахкийта, цхьа типаж ю, и турпалхой а хилар-кх тхуна. ПетӀамат, тӀаккха и шайн журнал болх муха дӀахӀоттийна бу? ХӀун халонаш го шуна шайн белхан тӀехь? Журнал баттахь цхьа номер ара а йолуш, шарахь 12 номер араер ю аьлла, иштта дӀаболийна бара оха болх. Амма ша йолу хало, кхачам бацар шадерг, цунна и арахийца таро ца хилар, цуьнца доьзна ду-кх. ИП йина цу тӀехь хьадиллина ду иза, индивидуальный предприниматель ю аьлла, тӀаккха дуьххьара хьанах я стенах дӀаболуш йолаелира хьо и журнал, дан хьо ма майра стаг хилла аьлла, цхьамма хаьттичи, цхьа ойла а ца еш, цхьа сайн даггара ас делла долу жоп. Сан уггар хьалха Далла тӀе болх биллина ас, шозлагӀа, чӀогӀа вай къомах теша со, вай къоман вай мотт беза, маттана са а гатто, хӀара санна долу журнал хилча, кхунна подписчикаш хир бу, спонсорш хир бу аьлла, цунах тешна ю со, чӀогӀа вай къомах теша со аьлча, баккъалла оптимистка ю-кх хьо аьлла. и аьлла жоп делира суна дуьхьал. ХӀетахь, вай ю дера оптимист, муха яц, Далла тӀе болх биллина, Делах тешаш волу саг оптимист хила а веза аьлла. Иштта дара делахь, дуккха а халонаш хаъелира суна, цхьадолу сайна моьттарш, цхьадолу хетарш, уьш а бакъдоций, дуккха а генахь дуй хиира. Амма хӀетте юха а вай къомах тешар дӀа ца долу сан, амма уггаре коьрта, уггар хьалха Далла тӀе болх биллар дӀа ца долу. Нагахь санна журнал кхане ялахь, хӀара баккъала а вай къоман оьшуш далахь, хӀара хила деза аьлла а хетахь, кхуьнан оьмар еха хир ю кхунна. Дацахь, цхьа хӀума ду, цхьа цӀе яьлла, йогуш хӀума йолуш, цхьа жима кхорбӀейлиг волу, жима хьоза хилла олхазар, закарца схьа а кхоьхьуш, цу тӀе хи дуьттуш хилла, ахь хӀун до, хьоьга хӀара цӀе дӀаяйалур ма яц аьлча, сайн ницкъ кхочург ас дина, сайна хьалха, хьанна хьалха долу жоп хир ду сан, сайн ницкъ кхочу барамехь со хьаьжна хӀара цӀе дӀаяйа аьлла. И санна, кхана Ӏуьйре вай берашна хьалха, вай къоман хьалха, цхьанна а хьалха баккха бехк а ца буьтуш, сайн ницкъ кхочург дан со гӀоьртина ала меттиг бу-кх сан, юьхь ца йогуш и ала йиллина.